Guagliù, ma simmo arrivati a stu punto? Ogni cosa ormai deve essere un abbonamento Netflix, Prime Video, DAZN, Spotify, PlayStation e che cazzo! Pure pe guardà nu film dint' 'a casa toja pare ca t'hanna fa pagà ogni mese. Te pigli na smart TV e invece 'e guarda 'o film te scassano 'o cazzo cu pubblicità, pop-up, privacy, notifiche e consigli che nisciuno ha chiesto. Alla fine stacchi internet e dici: Mo sì famme vedè 'o film in santa pace. Eppure cu 'e video nun è meglio prima accattavi 'o gioco e giocavi mo ci stanno abbonamento, servizi online, DLC, microtransazioni, Battle Pass e tutte ste strunzate. Io personalmente mi sono scocciato e sono tornata a giocare 'ncopp 'o PC. E sapite che cosa tengo ancora caro? E vecchie CD e DVD! Ah! Metto disco dint' 'o lettore e nun devo accettare niente Non mi serve un account, non mi serve una password Non mi serve una connessione Non mi serve un cazzo e niente Piglio disco, o metto e parte ferme E soprattutto se 'o film è mio e mio non c'è sta nessuna piattaforma che rimane decide Chisto nun è più disponibile dint' 'o catalogo Ma quale catalogo? Io tengo il DVD dint' 'o mobile e me ne fotto do catalogo Ormai, con tutte queste cose, fra poco ci fanno pure l'abbonamento per respirare. Signore, desidera il piano Basic o Premium? Basic. Nel piano Basic sono inclusi soltanto 15 respiri al minuto e ci sarà pubblicità ogni 5 respiri. Ma vaffanculo. Io voglio ancora poter accattare una cosa, portarmela a casa e usarla senza che ogni mese arriva qualcuno a dicere Uè, caccia 'e sorde. Aggio già dato abbastanza, mo lasciatemi vedere 'o film e fatemi giocare 'o gioco in pace, mannaggia tutto digitale!